kuasa Berita Manah. Surat Rom bagi satu ayat 16 ayat 17. Laban aku enda malu ke Berita Manah, laban nya kuasa Allah Taala kena nyelamat ke genap iku orang ke arap, keterubah orang Judah lalu mega orang bansa bukai. Laban Berita Manah mandangka chara Allah Taala ngasuh orang bebaik enggau Iya, iya nya nengah pengarap kenyau ari pun datai ke ujung, munyi ti ditulis, Orang ke lurus deka idup ngena pengarap. Kuasa Berita Manah menyadi iya nya, Iya nyelamatka genap iku orang ke arap. Keterubah, ku jaku Tuhan, orang Judah, lalu mega orang bansa bukai. Laban Berita Manah mandangka chara Allah Taala ngasuh orang bebaik enggau Iya. Nya Berita Manah. Lalu kedua menyadi, dalam surat satu Korint bagi 15 ayat dua, Berita Manah nya nyelamatka kita. Enti kita bepegai teguh ba jaku ti diajar aku ngagai kita, nyangka meh kita semina arap ngapa. Berita Manah nya menyadi kuasa iya nyelamatka kita. Baka nya mega di dalam dua Timoti bagi satu ayat 10 madah, Tang diatu pengasih nya udah dipandangka ngagai kitai ulih penatai Juruselamat kitai, Jesus Kristus, ke udah ngerusak pemati, lalu udah mandangka pengidup ti meruan belama iya ulih Berita Manah. Rita Manah menyadi kuasa iya menyadi ngerusak pemati, lalu udah mandangka pengidup ti meruan belama iya ulih Berita Manah nya. Jadi di dalam surat Efesus bagi satu ayat 13 madah, Lalu kita mega nyadi nembiak Kristus lebuh kita ninga pesan ti bendar, iya nya berita manah ti mai pengelepas ngagai kita. Lalu lebuh kita udah arapka iya, kita lalu ditanda ngena Roh Kudus ti udah disemaya. Kuasa berita manah menyadi iya mai pengelepas ngagai kita. Ngelepaska kita ari pemati, ngelepaska kita ari kutukan, ngelepaska kita ari dosa-dosa kitai. Nya kuasa berita manah. Besukur kitai laban kitai udah nerima berita manah nya. Laban kitai arapka iya, laban iya meh Juruselamat kitai iya nya Tuhan Jesus Kristus. Bah, Painem menyadi, nadai berita manah ti bukai. Semina siti aja berita manah ti bendar. Dalam surat Galatia bagi satu ayat tujuh, ukai reti nya kitai bisi berita manah ti bukai, tang sekeda orang nyerutka runding kita lalu nguji nunzangka berita manah Kristus. Kitai nadai berita manah ti bukai. Sekeda orang ba dunya tu menyadi deka nguji nyarutka runding kita lalu nguji nunjangka berita manah Kristus. Enti bisi orang ngereja nya menyadi arang anang arapka nya. Bepegai teguh dalam pengarap kitai. Arap ngagai siti berita manah tu aja, iya nya Tuhan Jesus Kristus ti udah nyadi Juruselamat kitai, ti udah datai ke dalam dunya tu nyadi mensia, ti udah mati ketegal dosa kitai di atas kayu regang enggau ti udah angkat ari pemati enggau ti besemaya meri pengidup ti meruan ngagai kitai ti arapka Iya. Iya meh Berita Manah ti bendar menyadi, Jesus Kristus. Selain itu, tidak ada. Menyadi, sebagai nembiak Tuhan ti udah arapka Berita Manah, majak tegap sereta tan dalam pengarap kitai. Anang bekinsit ari Berita Manah ti udah diterima kitai. Kita enda tau enda idup nitihka ajar ti dibai Berita Manah Kristus. Enggau kepenudi iya menyadi anang malu besaksika Tuhan kitai dalam pengidup tu. Amen. Kuasa Berita Manah nyelamatka kitai. Tuhan Jesus merekatka semua kitai. Haleluya.